Parlamentario Andin Bikker den nomber di delegacion di Aruba a presenta e idea pa studia e factibilidad pa e funcionamento di un ferry entre islanan ABC. Esaki den cuadro di e puntonan di agenda di IPCO. Awe Aruba ta anfitrion di e parlamentonan di Corsou, Sint Maarten y Hulanda den intercambio entre e miembronan di Staten. Parlamentario Andin Bikker a señala e proyecto di ferry den un matis di oportunidad economico, ademas di e pensamento pa amplia e tratado fiscal existente. E reunion di IPCO 2015 ta start na Aruba ku komo punto di agenda oportunidat ekonómiko den kuadro di kooperashon den Reino. Parlamentario Andin Bikker di e delegashon lokal a presentá e punto di vishon di Aruba. I a base di moshonnan ku den tur parlamento wòrdu pasá, por ehèmpel pa buska e faktibilidat i estudionan riba un posibel servisio di fast ferry entre Aruba, Bonaire i Curaçao, Kòrsou spesífikamente. I a nos a invitá señor Rafael Estrada pa nan duna un presentashon riba esaki, paso gobièrnu di Aruba, Kòrsou i Bestuurscollege di sorry di Boneiru a firma memorandum of understanding riba e tópiko kinanan i nos a haya e presentashon awe. Esei ta un di e tópikonan. We hebben vanochtend vooral gesproken over economische kansen in het Koninkrijk. Nou, dat is voor iedereen een groot belang, ook voor Nederland. En daar hebben we een aantal concrete afspraken over kunnen maken hoe we toch naar de toekomst toe misschien nog wat betere afspraken kunnen maken. Waar gaat het om? Belemmeringen in personenverkeer tussen bijvoorbeeld Bonaire of Curaçao. Met heel veel papierwerk om te kijken of we daar vanaf kunnen komen. Met de mogelijkheid naar sneller vervoer tussen Aruba, Curaçao en Bonaire. Om te kijken of we daar nog snellere verbindingen kunnen maken om mensen goedkoper en sneller door dat deel van het Koninkrijk te krijgen. Ademas di enfatisá e oportunidat ekonómiko, manera ku Hulanda tambe a señalá, parlamentario Andin Bikker di e delegashon di Aruba ta kere den duna un dimenshon nobo na nos ekonomia. E ta papia di kooperashon riba tratadonan fiskal. Por ehèmpel, Madre Patria Hulanda tin mas di shen tratadonan fiskal i nos en todo kaso den Karibe Hulandes nos tin masha poko. Pero desde di un otro epko kaba, un enkuentro parlamentario, nos a haya un, ya, Un toezegging, un promesa di parti di e Reino Hulandes ku nos lo por haya sierto ampliashon di tratadonan eksistente ku Hulanda tin kaba. Dus esei ta di dos tema. E di tres tema tabata ta registrashon di barkonan, un lei di Reino ku ta wòrdu traha riba djele ku Hulanda i hermana Isla Kòrsou en todo kaso tin dus hopi ingresonan riba e tema akinan, Aruba i Sint Maarten respektivamente te ainda no. I nos lo kier wak pa si esei ta por ta un merkado ku Aruba tambe lo por bai riba djele. Ademas di a papia riba e lei di apelashon den kasonan di impuesto, parlamentario Andin Bikker ta e tata intelektual di e inisiativa aki i a hasi un apelashon spesial na parlamentonan di Kòrsou i Sint Maarten. Manera boso sa ku desde un di yanüari Aruba a bai dilanti ku introdukshon di un lei ku ta ta propulsá grandemente dor mi persona pa apelá den dos instansia, pero e leinan tin un dimenshon adishonal ku por bai te na Hoge Raad, na Kasashon, dus Korte Supremo di Reino Hulandes, sina ku respektivamente Kòrsou i Sint Maarten tambe adaptá nan legislashon. Anto netamente e tipo di enkuentronan aki ta e setting pa papia riba e tópiko kinanan pa en todo kaso a hasi un apelashon na e respektivo parlamentonan di Kòrsou i Sint Maarten pa nan por adaptá nan leinan tambe pa e ora e apelashon den instansia supremo na Korte, dus Hoge Raad di Hulanda, di Reino Hulandes, por tuma lugá. Giovanni Muller, Noticia Benochi.